My country people, kasala don burst for the area side. No be small something. This matter, e don tey wey e enter my kabam, but I say no, I go first leave am first. But like this now, when gbege come sup like this, my people, now I say I go bring am come out. Make una come see wetin dey happen. Hey, Judy Austin, I talk am say you go definitely meet your match. All these are the women wey be say they dey talk am say dem dey support polygamy, but they no fit take wetin dem dey give out. They cannot take it. Hey, my people o, I tell una before say I dey come tell una about one Nollywood actress wey be say Yul Edochie fair also dey chop. I tell una that thing now. I say I go come tell una one Nollywood actress wey be say Yul Edochie dey chop. Say no be one, no be two, they plenty. Some of them don even resign. They no dey do Nollywood again. They no dey act movies again. But this very person wey me bring come for una for my table like this, na one of those wey I talk am say I must bring come for my amazing people. Make una come hear wetin dey happen. My people, my people o, kasala don burst for the area side. No be small matter. Make una come hear wetin I dey hear. My people o, una know say this Lizzy Gold, she dey always dey move with Yul Edochie well well. This Lizzy Gold na person wey be say they don come give us the info before say this woman say she dey like to dey give am to Yul Edochie. See, all this celebrity, na God dey save person for their body o. As for men wey dey marry celebrity, as in especially Nollywood actresses, not just Nollywood actress, the one wey be say they be upcoming. Una know say like this now, the only person wey come boost this girl movie career na Destiny Etiko. Anyway, I wan first leave that on one side. My people o, our actor wey dey call Yul Edochie, he dey secretly dey go this girl kabam. When I say he enter her kabam, I hope you understand. Yul dey chop the girl, you know. So like this, e come be like say some kind news like this come fly, come out, come meet Judy Austin. Anyways, before I go enter there, I wan first welcome una. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una. In case una never hit the subscribe button for my YouTube channel, Patience Blogs Official, abeg no forget to hit the subscribe button, turn on notification bell so that you go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist. Na you go first grab am. Now make we enter the gist, because like this now, table don turn. Judy Austin now don dey see wetin she dey do to fellow human being. My people, my people, this girl wey they call Lizzy Gold, dem say she and Yul, dem be dey eat each other before. Una know na, dem dey use Nollywood movies take dey cover up wetin dem dey do. So my country people o, the matter come enter our kabam say like this, somebody now come go bring out the ogbonge thing, come tell Juju Austin say, see o, this person so, dem dey chop each other o. You dey see am say Yul dey always dey like to go act movie with the girl. Lately, they come begin dey act some kind movie. My people, my people. Although before Judy Austin was in the picture, this woman don already dey in the picture. This one na to take tell una the way wey be say Yul Edochie don take dey waka long time ago. E don tey o wey this man dey cheat on him wife o. No be today e start am. E don tey wey e dey do am. E no even fit get respect. E just be like say now na him don see opportunity to take free himself, to begin dey do wetin e dey do, to begin dey go dey knack anything knackable. Na him make am wey be say him come now just come dey free. And Judy Austin dey feel say maybe na for her favour, say maybe the man go just come become her own. She no know say this is just the beginning, because na wetin you wish your fellow human being, na God dey take dey belleful person o. Anything wey you wish your fellow human being, you just get am for your mind say your own e dey come. Even if e no come today, e go come tomorrow. So my ogbonge people o, they say this girl wey they call Lizzy Gold, they say he and Yul dey keep am low key that time. Una know na say Nollywood actresses na, if they wan join this their movie, this thing, they must give o. They must give, because e come be like say any woman for Nigeria now, if they wan just join anything at all, they must settle. You must settle ground. Back must touch ground. Hey, hey. My God. Just imagine. Back must what? Touch ground. Na so dem take dey put them for movies. Una hear am na when Regina Daniels come out, come talk am say if not be because of her mother, say dem for dey chop her too. Na im make am she talk am say any young girl wey you go see for movie location, say she go come personally, come drive am, say because producers dey dey knack the girls anyhow. Una see am say Yul Edochie na producer that time, and a well-respected one at that time. So Yul Edochie, e get a lot of opportunity to take knack so many women. The something come enter into the man. But before, as Yul dey knack, e dey go back house o, e go say e no go fit go leave im wife because of anybody. But this Judy Austin own, Judy Austin come play her card, come hook the man. My people, my people. Things dey happen for this world o, my ogbonge people. The thing be say, right now, right away, wey Juju Austin now, they come give am the intel say, this very person so wey dey follow you dey act movie like this, you don dey chop am before o. E be like say she be no know before. All those husband gbabbers wey dey still be like Judy Austin, wey dey pray make you no ever comot leave Juju Austin, make e continue to dey drag im own legitimate wife. All of them come begin dey give Judy Austin information. You know, so the information now come reach where Judy Austin dey say, this girl, no be only movie dey follow you dey act o, e just still be like you, you know. E be like you, e be like Judy Austin in disguise. The way Judy Austin take open kpekus for Yul, na so all of them take dey give o, they dey give, they dey give. My ogbonge people. Na im dey say Judy Austin now, claiming to be, when the man's legally married wife still dey, Judy Austin dey claim like say na she be the real wife now. Hey, hey. I know say May wan move on, but you see this Judy Austin, eh? This woman na confirmed desperado. I don't know wetin, how she dey feel. You see, what they can dish out, they cannot take o. Anything wey dem go fit give to person, as in, wetin dem no go fit take, na im dem dey give out to their fellow human being. If you give them only half water, dem go run coloquence, dem go run colomenta. You see am now? Judy Austin now come dey shout, say, ah, make you no try am o. Ah, God, this man, eh? Judy Austin settle down, finish the man. He say, make you no try am. If you try am, eh, wetin he go use eye take see, eh? He say you go dey carry this girl again. He don fit get the intel. How you and the girl come take dey run package. He say if e happen again, wetin he go do you, you no go like am. I say, eh? Hey, hey. For man wey no be your own, man wey no be your own, you don dey claim ownership of man wey no be your husband. The man no marry you, the man no pay your bride price. You don dey form like say na you come be the real wife of the man. Unto what? My people, now say, man, see o. Wetin Judy Austin dey dish out, see am now, she no fit take am. They say Judy Austin now come carry phone, come begin dey call Lizzy Gold. Tell am say make she stay away. Na that one tell am say, will you comot for my phone? Wetin dey breathe that one? E think say I be like May wey be say e allow you, make you come begin dey drag am anyhow, come carry her husband. If you try me, I go come for you big time. My people o, they say, no be small thing o. But na that one na make am wey come be say like this now. Yul Edochie and this girl they call Lizzy Gold, they no dey come dey act movies again. Judy Austin say e no wan make e happen again. Say make you no follow am act movie again. E say because e don get the gist say really you get wetin e dey do with Lizzy Gold. Say e don get the jack. The something come very weak Yul Edochie because e no expect say she go understand or know the exact thing wey dey happen. My people, my people o, na so they say e come take happen wey come be say Judy Austin now come dey rake, come dey talk say e no wan hear that kind of thing, say you go get any business with that girl, say e no go fit act movie. Now say for another man wife, another person husband, Judy Austin don dey claim ownership o. Wetin Judy Austin no fit take. Una see am, wetin Judy Austin no go fit take, na im she dey dish out. The person wey you dey claim na somebody else get am. The person wey you dey claim na another person husband. But Judy Austin dey claim am to become im own. My people, no be small thing happen o. Na that one they come dey do o. They say that girl come warn Judy Austin say, you think say I be you? You think say I be May Edochie, I mean? You think say I be May? If you try me, I go give you woto, woto, woto. Don't just try it o, no try and come for me o. If Lizzy Gold come dey med Judy Austin. That one I make am wey come be say Judy Austin now. E come go dey face you, tell you say you can never ever act movie with that girl anymore again. My people o, una dey see wetin I dey tell una say all these type of people, anything wey dem dey give out, they cannot take it. Not even an inch, they will not take it. My people, no be small thing o. This one no be the correct ogbonge gist wey I say make I bring come for una. Make una like, make una share. Shey Judy Austin say e need polygamy? Abi when the time wey karma go take dey mama Judy Austin, e dey come. E never even start. You never see anything. I pray make you continue to dey act movie with that girl. Because now Judy Austin dey tell you make you no act movie with the girl again. Say because she don get the intel, say something dey sup. Now wey dem wan begin dey act movie again, constant movie. Judy Austin say no want am. Una no dey see am say na only Judy Austin dey follow you dey act movie. No other better Nollywood actress apart from that Agadi Ekwenka, Agadi Wina Baby, Sarah Santa Matches. Na only that one dey follow am, dey follow you dey act movies. Can you imagine? That one wey e no even dey near upcoming. Na Judy Austin na be upcoming Nollywood actress. Why that one wey dem dey call Sarah Santa Matches? That one na dem dey call attention seeker by force fame. That one wan become famous by fire by force. Wey no go like smell. My people, I go leave am here. May Edochie, your God go continue to dey expose all your enemy, especially this Juju Austin. The thing wey she take measure for you, she must reap am 1 million times. So shall it be. I thank una so much for watching. I will catch una again for my next one. Una bye bye yo. Make una like, abeg, make una dey share. Subscribe if you never subscribe. Thank you so much for watching. Una bye bye yo.